Npaj sab sim yuav noj tshais na. Nag hmo peb kuj mus txhom tau ib qho ntses na, muab ib qho ua tshais lawm, tshuav ib qho nyob ntawm no. Kuj tau ntau tsis tsawg thiab, txaus noj li ob peb pluag thiab, tab sis nag hmo thaum txhom los tshiab tshiab nws tsis nco qab muab yees cia lawm. Kuj tau ntses pas kuav los, pas khis los, pas cas thiab ntses pas mooj. Thaj tsam li uas tsib rau los ntawd thiab na. Ci ib tshais no thiab na, ntses pas laj na. Kuj yog tau ntses pas laj ntau kawg thiab. Thaj tsam li uas xub phob ntses pas laj xwb kuj tau thaj tsam li ib los tawm ntawd thiab. Npaj siab peb nrog peb noj tshais na. Peb npaj tau tshais na, nrog peb noj tshais na. Noj mov ntxuag tej nyuag zaub tsuag, tej nyuag taum tsuag, tuav kua txob qhiav, tauj dub noj, kuj pais yos tau ntses los ua noj thiab. Thaij video hais lus zoo zoo me. Lawv tsis saib vim rau qhov tias muaj cov nyuam nyoos nyob hauv no thiab no lauj. Ci tau cov ntses pas laj tib si los na, nrog peb noj mov ua ke na. Noj mov tsuag tsuag yuav mus hlais nplej dua na. Kheej nplej dam pem hlais dua. Txhiab qos npaj ci qos noj thiab na. Qos ntug zoo nkauj kawg li thiab. Txhiab li no xwb los yeej muaj noj qab kawg kiag li na. Peb muaj ib hnub tas no kiag na. 5 moos tshuav xwb na, peb kuj muab los qis kawg rau hauv no, kuj yuav txog pom qab no. Qhov no ntawd ces tshuav thaj tsam li uas 20 tawm mev me me ntawd xwb. Nyaj tias tag kis tau sawv ntxov peb muab ib tos xwb ces tuaj ti nkaus hauv qab hauv ces peb los pib uas kab pom tus no, kab pom tus no ces tiav kiag lauj, npaj sau thiab ntaus xwb lauj. Kwv tij phooj ywg kuj tuaj coob kawg thiab. Muab tas li no thiab na, muab tsis tas li na. Ntuj los nag yog, ntuj poob nag os.